Ini sebenarnya mau ke kebun atau mau piknik? Hai warga, mari temani beta edisi ke kebun lagi. Ini masih dengan tema di kebun, ini lanjutan dari video sebelumnya. Nah guys, ini tuh sudah agak siang, sekitar jam 1 atau jam 2. Kita semua sudah kerja, akhirnya kita memutuskan nongkrong di samping kali seperti ini, guys. Ini ada suami, ada beta pung ade ipar juga punya istri, dan kita lagi nongkrong sambil cerita-cerita dan makan buah mangga. Kita di sini baraci mangga sama garam, suami dan adenya pergi ambil kelapa muda. Di sini beta deng beta pung nyadu cerita-cerita sambil tunggu dong dua bawa kelapa muda, dan ini dong dua sudah datang. Masing-masing kupas dia kelapa untuk dia pung istri-istri. Pokoknya seru banget, guys, kalau katong me time di tengah hutan seperti ini. Oke, guys, lanjut. Dan ini ade ipar dan dia punya istri mau pulang, tapi mampir dulu di kebun. Tapi dong dua salfok sama rebon. Kata suami, rebon ini tuh seng bagus dijadikan sayur karena kualitasnya tuh agak tipis. Tapi bisa dimakan kok. Jadi ini ade ipar dan istrinya ambil saja untuk bawa pulang jadikan sayur. Ah, guys, di sini tuh banyak sekali. Daripada mubazir, ya sudah, kita ambil aja. Nah, ini kita lumayan dapat banyak, guys, dan ini kita masih mencari lagi. Ini ade ipar lagi kupas rebon dan istrinya juga lagi cari di dalam bambu. Nah, guys, setelah kita mau cari rebon, kita rencananya mau pergi panen kangkung di kebun pertama, dan ini sudah pulang. Nah, guys, ini kita sudah pulang ambil kangkungnya di kebun pertama. Ini kita ambil secukupnya aja untuk makan dua kali.